kɛɛl kɛ community. Amin te kä hard community. Thilɛ authority kɛ thilɛ buɔ̱m dee nɛy tin te inside community dee kɛ lɛ ben convene. Ku gua̱n dee thi̱n ti kä out community. Kanɛ kulɛ ŋäc ɛ yɛn mɛn i̱ ca kun näk kiɛ dämuɔrikun i̱ cia pa̱r wec ɛ bi ben gɔaa ni mɛ lat ruëë. Ɛ ti wul yɛn ji̱ keny diaal kiɛ yɛn Nuɛri diaal tin ruac la ruëë ɛ lat. Ɛ ŋu mi dee kɔn ɛ ben pi̱thin? Kiɛ ŋu mi ci kɔn dee ben pi̱thin? Kɛ kamdan kɛ Nuɛr wiɛwni kiɛ kɛ Ja̱a̱ŋ. If I was you, ci kɔn dee lɛ kueth, kɛ cɛ kueth duel. Mi am lɛ yɛn ɛ kueth ram te yɛn tɛɛk, kiɛ ram mi ku yɛn lɛ, kiɛ nööŋ mi lɛ kɛn ɛ kueth, ɛ positive way kä culture ran. Kɛ kɛn lɛ ca lɛc ni cɛ nyimandiɛn, ɛma nyimandiɛn. Ɛ positive way, ca kɛ kam, ca ciɛ manikiɛn kam ɣɔk, ci rɛy jiök. Ɛ min dee kɔn kueth kɛ Nuɛr wiɛwni, ci positive way. Kɛ ci na cop ni mun. Ram mi ci na naŋ mun, dee lɛ ben ram mi gɔaa kɛ kɔn. Ci ruëë nyɛ kiɛɛr ɛn tämɛ. Dee ci ɣöö cɛ raan nɛ kɛ mac ɛ ca nɛn. But ti latdɛ. Mɛn gua̱n ti thi̱n. Ti kɛɛl kɛ ram mi ci na näk. Ni Riɛk Macar mɛ yian kɛ thilɛ mi mɛ puɔt ka̱a̱ŋ. Thilɛ mi mɛ ni ɛn Salva Kiir. Thilɛ Nuɛri cɛ bär. Mi ka yɛ dee yɛ nööŋ ni ram mi ci Kiir ɛ bär. Mɛn mac in bär i̱ jɛ. Kɛ rol jɛ thia̱a̱ŋ kɛ camera ni. But kɛ a leader of a terrorist, criminal, ba kɔn wi̱i̱dɛ. Cäŋ ram mi wä li̱w ni jɛn kɛ ci jiɛɛn ci buɔth wä näk ba wä mi kan wä däk dee nyuuth dhɔrɛ dee kuän jek. My message to you tonight, kɛ yɛn, Nyiwum Riani. Nyiwum Riani kɛ yɛn Eastern Nyiwum Rian kɛ Eastern Ji̱kɛny ti cɔal Ji̱kɛny. Security ɛ jɛn i̱ yan kɛ na. It's a really good security in your family. Kiɛ gua̱a̱th ti thi̱n yɛn i̱ guic rɔ. Kuɛ share kɛ ba liŋ ram mi dɔ̱diɛn mi bɛ kui̱c ji̱ ram mi ruac ɛŋa. Ɛn landowners kiɛ rɛth Kuɔmut. Good woman den guic kiɛ the chief son kä Nyiwum Piɛk Niɛm Nasir kiɛ Kuany Lual Thɔan mi kua gua̱ndɔɔŋni la kam Nyinɛl Guɔk is my address. Mi dɔ̱ŋ kui̱ci ram mi ruacä. My message tonight to all of you, yɛn nɛy ti ca gar kiɛ ruac kɛ thok ruac kɛ. Ɛn ɣöö kɛn Nuääri ti la Nuäär wiɛw tin te ji̱dan. Te kɔn kɛ insecurity kɛ kɛ. Sin they defect. Bikɛ wä kä kum. Kɛ insecurity in te kɔn kɛ kɛ ciɛ manikiɛn tekɛ ji̱dan. Pa̱nykiɛn lɛ kɛn ɛ bä. Komi te kɔn a canɛ action ka̱n kɛ kɛ. Cin la ni duŋ gatdä nyɛ. Kuala ni what I decide as sharing the ideas to all of you. Since 2013, kɛnɛ ti la defect. Ti la Nuäär wi̱i̱wni ti kɔn ŋa̱c la piɛ wi̱i̱wni. Kɛ mäni nɛ i̱ ciɛ manikiɛn te ji̱dan ti kuan nyuɔ̱th kɔn la naŋ. Lɛ kɔn ka kɛɛp banɛ kɛ identify. Thilɛ ram kɛl ci kɔn mɛ näk ji̱diɛn. Min bi kɛn kulɛ ŋa̱c i̱ ɣöö min lɛt kɛn ɛ jɔpdiɛn i̱ jiɛkɛ. Kä politician ni kiɛn kä nɛy ti ci kɛn kɛ hire ji̱ community ɣä lɛ kɔn ka päl. It mean in insecurity kä kɔn. Community kɔn kɛ good insecurity wi̱i̱ nɛy ti ci kɔn a lat i̱ ɣöö ci kɔn kɛ nhɔk. From 2013 dee te Nuäär wee kɛl mi kɛp kɔnɛ. Mi dee kɔnɛ näk. A dee näk a dee kɛn kulɔ ŋa̱c i̱ ɣöö ca raan näk kä kɛ. Kä nɛy tin te kɛɛl kɛ government. Kä nɛy tin ku kɛn hire ji̱ dhɔaaran ti ku kɔn niöth kɔn ku kɛn niöth kɔn la naŋ. Dee kɔn a näk ji̱diɛn. But min göörä kä top leader tin da̱k rolan. Cäŋ ni ɛ ruɛy Nyakiɛɛr mi ci kɔn näk dee kɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ. Cäŋ ni Lam Bo̱o̱th mi ci kɔn näk dee kɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ. Cäŋ ni Lo̱l Nyakiɛɛr mi ci kɔn näk dee kɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ. Cäŋ ni Kun Puɔc mi ci kɔn am kɛl kä kɔn Eastern Jikäny. Dee kɛn ŋa̱c i̱ duɔ̱ɔ̱c ca lo̱k. Koth kɛ kɔn weak kä politic, kä kɔn weak kä security. A cäŋ ni commissioner kɛl. Ɛn ram a kualar, ɛn ram a official kiɛ politician. Am kɛl kärɔa. A cäŋ i̱ ciek rɛydiɛn. A cäŋ i̱ nyanath yɔ̱ŋ kiɛ. Kiɛ Nyamal Cuat, kiɛ ciɛ Lam Bo̱o̱th i̱ cɔal i̱ Nyanuäth Nyuɔn Wac. Mi ci kɔn ku pak kɛ wuni. A ci kɔn ɛ dhiel i̱ piny. A ca liŋ. I̱ näkɛ kɔn gaat Jikäny. Ku kɛnɛ ti cikɛ cuɔ̱ɔ̱dan, cikɛ jiɛɛn kä ri̱ŋ, cikɛ wä kä riɛm, cikɛ wä jiɛɛn kä riɛm, cikɛ wä kä cuɔ̱ɔ̱, cikɛ cop ni kä Kuɔth. Ɛ weakness mi ni̱n di, kä lɛ kɔn rom wekɛ, kä hotel, kä lɛ kɛn anywhere. Since 2013. A kua kan kɛnɛ Gatwec May. Ɛ ben piny. Dee yuth ram kɛl, ɛn jɛ kɔn kä Adith, jɛ kɔn kä Gambɛl, jɛ kɔn kä Kiny, jɛ kɔn jɛ ŋun ɛn wek guil gaatkɛ. Ram kɛl ji̱diɛn kɛnɛ iti. Ɛ jɛn pen kɔn ɣöö banɛ forward. Ko cäŋ canɛ ca ram kɛl lɛydiɛn. Thil ram bi nyɔk luny kän kä Eastern Jikäny mi bi guɛɛr ben thop. Ko bi kɛn ŋa̱c. Cɛ jiɛɛn kä family, cɛ jiɛɛn kä business diɛn, cɛ jiɛɛn ko mi ca dämuɔr kuany tëë kui̱c mi bi kuk ni what going on. Ca kɔn cit kɛ pek bär. Cäŋ a kɔŋ cua lɛam ci kɔn inäk. Dee ŋuän wä kɔn. Dee wä liŋ ro̱l ka jaak. Kɛɛliw kä Eastern Jikäny. Cäŋ a Lo̱l Gatkuɔth. Cäŋ a Kun Puɔc. Ɛn raan. Ɛn raan kä kɛn nɛy tɔ. Cäŋ a ciek kä kɛ. Ciɛ te nɛy. Tin ca appoint. Tin ca appointed. Ɣöö dee ŋa̱c ɣöö kɛn ca duundiɛn ca lo̱k män nɛɛkiɛn te ji̱dan. Te kɔn kɛ insecure. Ɛnɛ bä yɛ la mi tɔt. Cɛ security ca gɔɔr te path bä rɔw thin wa kä bä däk thin. How to get somebody ti bɛ nyoth ɣöö improve kä mi lätdɛ. Ɛ jɛn latdɛ yɛ. Kɛ gatdi thilɛ politician mi ca näk ji̱diɛn tin kɔkɔn. Thilɛ nɛɛkiɛn thilɛ yio̱w no̱o̱ŋ ji̱dan mi ca näk ji̱diɛn. Di tin dee pak ca kɔn dhɔl di. Ku thil mi canɛ lät kä kɛ, thil mi la pɛny kä kɛ. Ŋu la pɛny kä kɛ? General Majur mi ca näk mi ɛ Gatwec May ni. Dee ŋa̱c ɛ Nuääri, i̱ tëë general Nuäär mi ca näk ɛ Nuäär. Kä ciɛ liɛŋ tin biɛ dhɔriɛn, dee kɛn ɛ piɛl, ɣöö ca ram mi di̱i̱t näk dhɔriɛn. Nyuɔn Bany mëë luɔp kɛ jɛ, ɛ ɣöö näk ɛ na, mi ci duɔl lat kɛ wi̱c mi tɔt, bɛ nyuɔthi kɛ wi̱c tɔt. Ŋuɔ̱t Muthɛ, ɛ kɛn bi kɔn luäk ɔ. Ŋuɔ̱t Muthɛ pua̱nykiɛn ɛ kɛn bi kɔn luäk ɔ. Ko nɛy ti ɛŋu banɛ luɔth kä kɛ? Nɛy ti nakä gat, nakä ciek ruet, nakä pay dap, nakä dɔaŋ, cuath kɛ tiec, kuana displace. Ɛŋu ku kɔn luɔth kä kɛ? Ciɛ mi ci wä kuäärä. Ci kɔŋ cɔal ɛ, let me say, as a governor in Upper Nile. Ɛŋu canɛ achieve kä jɛ mɔmɛ ca wucɔ? Lo̱l Nyakiɛɛr mi ti kä royal, lätdɛ kä liɛth. Ŋu canɛ achieve kä jɛ? Canɛ ti kä thiecin wiee ni na. Wiee dun ɛ dan ma yɛn ɛ ti wä yɛ kap ɛ tɛmɛ kɛn a liatdun. Kɛn yɛn tiɛm ni märkun. Kɛn yɛn tim ni supporter ilɛ yɛn a thop kɔaŋ cualɛ. Majority moc kɛ yɛ puɔn kɛ something mi tëë kɛ Unity State. I̱ ɣöö dɔ̱ŋ gat Nuäärä. Kä cɛ lɔcdɛ ra i̱ Nuäärä tɔ̱tɔ̱ i̱ ram a dee tek kɛɛl i̱ what going on. Cɛ yɛ ben tɛn laŋu. Yio̱kun tëë kɔn cikɛ end up laŋu, ŋu cia benefit thi̱n. Special ciɛ waŋ. Raan a päl i̱ yio̱w dee jakä däman kɛn ciekdɛ. I̱ köö yɛ kɔaŋ wä köö gatda. Kä yɔr kɛ duel ciekdɛ piny kɛ gaatkɛ. Täämɛ ciɛ waŋ ti ciɛ luäk. Cɛ kɛ turn down. Cɛ tiɛckɛn cuɔth, cɛ kɛ displace, cɛ gaatkiɛn näk. Cɛ dhɔriɛn, cɛ moc chemical, cɛ kɛ mun ciɛ waŋ in cɛ däk ala jɛn. Mëë ca wä cäŋ ɛŋu cɛ nööŋ ciɛ waŋ. Täämɛ ca lɔ kuany i̱ ɛ Ministry of Defense. Kɛ ɣöö luɔc kɛ ni ɛ näk na. Yɛn Nuääri bia liɛŋ nɛy. My message tonight to all of you Nuer. Kɛ Nuer wee wun ti̱ti̱ muɔ̱c nɔɔdan nɛy, ɛ yäŋɛ nɛy da̱a̱r rɛw, nɛy da̱a̱r rɛw. Ram kɛl kä Eastern Jikäny, rol Lɔɔkä, rol Pangak, rol Bentiu, nɛ diɔk. Nɛ diɔk. Ɛ kɛ wä muun, dee ba kɛ liŋ i̱ cikɛ wä muun. Thilɛ Nuäär wee mu bi nyɔk luny, kä Nuäär lɛn nyɔk. Ku bi kɛn ŋäc security is worse. Bi kɛn wä la ja̱ŋkiɛn. 2013, thil mi canɛ la̱t. Kä yɛn nɛy ti a kuany la Nuer security, both IO and Nuer Defense Force, kɛ yɛn Camdɔr Kiir, kɛ mäni yɛn män media, ɛn ram mɔ mi cia guic canɛ target ɔ, banɛ lat secretly. Kuanɛ yio̱k kɔn in beth kɛ jɛ. A wä ni muun, ɛ bɛ ciɛ gaatkun, kɛ cɔwkun. A wä ni muun. Ɛ ba ŋa̱c jɛ ba bɛ lar i̱ ca rɛ̈th kɔk näk kiɛ ca Mister Ŋak ca näk. A wä ni muun, ni muun ɛmɛ, muun ɛ ca cɔwkun kɛ gaatkun naŋ thi̱n. Ɛ ba wi̱cdɛ ba muɔ̱ny ni kɛ taŋ, ɛ ba thur ɛ dhɔl. Kiɛ ɛn ɛ am ciɛ näk. Dee kɔn dhal. Mi lɛ na lät kɔn bär. Kä lät ja̱a̱ŋɛ. Kä lät tɛɛdɛ. Why not you? Ɛ jɛn bɛ insecurity. Kä Nuer land. Thilɛ ja̱ŋ mi Nuäär mi bi nyɔk luny jɔk. Kɔ ba ŋa̱c inak kɛ na. Mi dan ni cɛ tuɔɔk rol ciɛ waŋ ci na wä. Gua̱th wi̱c cɛ buɔ̱ny. Luol ŋa̱t mi na. Bur juɔk na. Tëë ni̱n diɔ̱k wa i̱ luɔc jɔk. Thiec in thijaar kɔ yɛ ka̱ny a dead body. Yɛ loc kä Jubɛ. So you can do the good thing. Ɛ jɛn bikɛ liɛŋ ɔ. Rɔm kɔn gaat ca kɔn traumatize. Rɔm kɔn gaat nɛɛni ti nakɛ nɛy ti ŋäc kɔn kɛ. Ni ruac jɛ ruac kɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr. Mi a dä, mi ruac kɛ ruec. Mi a dämani lo̱l näk. Cɛ dee ruac ni mɔ. Dee ti ni gaat lo̱l ni tämɛ. Kä mi a näk ni puɔ̱nydɛ. Dee lo̱l ti ni gaatkɛ. Lam bo̱o̱thni. Kɛ ruëthni da̱a̱r rɛw. Kɛ yi̱t ti thi̱n ŋäc yɛn kɛ. Wuni wec gua̱a̱r ji̱ keny. Ji̱ keny ki̱i̱r. Ɛ ki̱i̱r ka ki̱i̱r mi bä kä bär. Wuni muɔ̱ny nɔɔdan am kɛl. Am kɛl. Cäŋ ɛ ciek. Ɛ cäŋ ɛ nya naath yɔ̱ŋ kiɛɛr kiɛ nyamal kiɛ cie lam bo̱o̱th te ŋäc yɛn kɛ tɔ mi ci kɔn ku dhal kɛ wuni. Panɛ jɛ piny ɛ ba lat kɔn. Jɛn my message. Ciɛ ji̱n Kaŋ Makanɛ. This is security, take it serious. Kɛ gɔŋdun nɛ ca kuany kuay target kɛ ɣöö ci na wä ro̱l ka guaŋ. Ca kuany ni jɛ ɣöö tëë mi gɔaa bɛ lät kä jɛ. Kä ca liŋ ca suspend. Dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca thar wä go̱o̱r thilɛ communicate kɛ kumɛ kɛ military kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä kui̱ci thok jalami kɛ something. Ci ŋuak cik wä nyuɔn ciɛ rɔ mac wä nyuɔn wi̱i̱ yiër kä ba yiër mac kä liŋ kä wä na thi̱n. Ɛ? I̱ wa ca rupuk mi ba kua̱ thuɔ̱k. Kä ba jɛn kɛ guɛy jɛ bä thilɛ bɛk rɔ. Wuni yɛn. Kɛn Nuɛɛ wewni ti̱ti̱ muɔ̱cnɛ rɔɔdan. Muɔ̱cnɛ rɔɔdan. Ruacɛ ath ɛ raan kɛ Eastern Nyuum kɛ Eastern Jikäny. Gat kɔn di ci thiay. Baŋɛ, baŋɛ, cäŋɛ Nairobi. A cäŋɛ Uganda. A cäŋɛ Juba. A cäŋɛ ni mi lɛ kɛnɛ bä kä Addis. Baŋɛ, baŋɛ mɛth. Ji̱ ram mɔ, dee nɛ yu dhal kɔn Eastern Jikäny diaal. Ɛ ba lar ciɛ pat piny. Raan mi ca raan näk la cuɔl kɛ ni Rol Buny mi ci raan näk ɛ 400,000. Biɛ lat dɛ la ji̱n. Ruacɛ General Nyayaŋ. Ram kɛl, ram kɛl cäŋ ciɛk panɛ jɛ piny. Jɛn bikɛ kulɛ dualɔ. Kɛ duɔl a lɛl kɛ system. A duŋ a ro̱l a kä jiöör tɛ dee nɛ an pat piny. Duŋ a ro̱l a kä jiöör ca ni pay mɛ kä ca press like this. Ro̱l a mi lɛ nɛ ɣöö da luäk thin dee ca dee tuɔk. Mi ca mɛn jɛn kä ro̱l a kä jiöör tɛ mɛ dee tuɔk. Thil wä kayɛ jɛ. Ram kɛl, ram kɛl. Kä kɛn i̱ cuc kɔn. I'm okay. Lat ni ɛ kɔn diaal. Ni ɛn i̱ kuamɛn ci nɔ lat ni ɛ ko̱ kɛ ji̱ tɛ̈ran.